Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗн управленийӗнчи специалистсем сунар хуҫалӑхӗсен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслеҫҫӗ. Инспекторсем ҫак кунсенче Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи вӑрманта пулчӗҫ. Районти сунар хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем инспекторсене Йӗпреҫрен 25 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ вӑрмана ертсе кайрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле чӑтлӑха икӗ ҫухрӑм шала кӗме тиврӗ. Специалистсене хир сыснисем апатланмалли вырӑнсем кӑсӑклантарчӗҫ. Ку чӗрчунсене ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа хушма апат параҫҫӗ. Тӗпрен илсен тырӑ ҫитереҫҫӗ. Ӑна ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен туянаҫҫӗ. Хӗл каҫма вӑтамран 15 тонна кирлӗ. Хир сыснисене тӑрантарас тесе вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен ҫак ҫулпа эрнере икӗ-виҫӗ хут утма тивет. Ҫакнашкал апатлану вырӑнӗсенче ятарлӑ вышкӑсем пур. Вӗсем ҫӗртен 2 метр ҫӳллӗшӗнче вырнаҫнӑ. Йӗри-тавра чӳречесем. Ҫакӑ кунта килекен тискер чӗрчунсен шутне пӗлме май парать. Ҫавӑн пекех сунарҫӑсем, сӑмахран, хир сыснисене пӑшалпа персе тытаҫҫӗ. Владимир Оглоткин охотовед Йӗпреҫ тӑрӑхӗ тискер чӗрчунпа пуян пулнине калать. Кунта мулкач, тилӗ, кашкӑр, упа пур. Тигр ҫеҫ ҫук, тет вӑл шӳтлесе. Хир сыснисем 40 ытла пуҫ. Пӗрмай куҫса ҫӳренӗрен вӗсен шутне тӗрӗсрех палӑртма йывӑр. Сивӗре вара ку тискер кайӑк апатлану вырӑнне ҫывӑхрах пулать. Шӑпах ҫак вӑхӑтра вӗсене шутлаҫҫӗ те. Сунарҫӑсен хир сыснисене кунта кӑрлач уйӑхӗнчен тытма ирӗк пулать. Мӗншӗн кутампа килтӗмӗр? Сыснасем Африка чуми тухасран вӑхӑтра кирлӗ мероприятисем йышӑнса ҫав чире сирес тӗллев мӗнле мероприятисем йышӑннине тӗрӗслетпӗр. Кун пек тӗрӗслевсем республикипех иртрӗҫ. Пур районта тенӗ пекех. Тӗрӗслевсем вӑхӑтӗнче сӗмсӗрӗн ветеринари правилисене пӑсни тӗслӗхсем пулмарӗҫ. Ҫапах та пӗчӗк кӑлтӑксем пур. Сӑмахран, ветеринари докуменчӗсене хатӗрлесе ҫитереймен. Сунар хуҫалӑхӗнче те кӑсӑкли нумай. Инспекторсем хир сыснисене тирпейлемелли майсемпе паллашрӗҫ, ятарлӑ вырӑна мӗнле йӗркеленипе кӑсӑкланчӗҫ. Кунта куратпӑр ӗнтӗ, сӗтел пур. Аш-какай вакламалли тунката пур. Ӑна тӑварпа сапнӑ. Тӑвар вӑл мӗн тума кирлӗ? Сиенлӗ организмсене пӗтермешкӗн аталанма памалла мар. Ӑш-чиккисене пӑрахмашкӑн каллех ятарлӑ вырӑн кирлӗ. Ҫунтарма каллех ятарлӑ вырӑн кирлӗ. Ку хуҫалӑхра пӑхса чарнӑ тӑрӑх, ну, ытти республикӑри ытти хуҫалӑхсенчи пекех ветеринари требованисене ыйтнисене тивӗҫтернӗ темелле. Тытнӑ кашни хир сыснин пӗверне республикӑри ветеринари лабораторине ӑсатаҫҫӗ. Африка мурӗ пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫал ку чире тупнӑ тӗслӗхсем пулман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.